Surat Perpadanan Pangoli. Nama Wasminus Dalai, tempat tanggal lahir, cahaya pertemuan. Jika laki-laki. Ayah Yusuf Sidalai, Ibu Derita Sitorus. Alamat Dusun 1 Cahaya Pertemuan. Anggota Jemaat Gereja GBTI Maranatha Cahaya Pertemuan. Status perkawinan belum kawin. Pekerjaan karyawan swasta. Nama Rita Agustina Sihombing. Tempat tanggal lahir Tebing Tinggi 2 Agustus 1992. JK perempuan. Nama orang tua Ayah Epsan Sihombing, Ibu Rusmia Borus Mancuta. Alamat Jalan Lingkar Barat, Desa Mayang Mangurai, Kecamatan Alam Barajo. Gereja KBP Tebing Tinggi, Resort Kota Baru. Status perkawinan belum kawin. Pekerjaan karyawan swasta. Perpadanan Nabi Sona Tasura Iturwon Sada Mengatakas yang Nasaro Nani Nani Mengadong Saripe 2 Ikon Mersiholongan Nabi Solong Padongan Saripe Liharan Kristen Natutu Tang Jadi Sirang Persaripe Nami Naso Sirang Ni Hamatean Jala Ikon Saronami Mangutun Haturan Ruhut Jala Ikon Saronami Mangutun Haturan Ruhut Aha Kristen di Hura Gereja Pentakosta di Indonesia GBDI. Orang tu Paruriau Nami Jala dan Adong Parbogason Nami Tuna Asing. Walau tinggal lo pagada di Parbogason Nami ikut jolo Patureon Nami doi asal jalo Nami pasu-pasu farsi repeo. Saya di dengan itu anima kami mengundang sahurut nai. Lungang kubili kami di hatid ako kamu pada muna di tonga-tonga ni ruas na pumudisor. Lumobi di adopan ni Batang na manuk kumaaw nuang tuho jalon pangoli. Adong dope hatam tubo na asing naso di paujukor ni Tusirita Agustina Borus Sihombingon. Mono adong dokma adong mono dangadong be dokma dangadong be. Dangadong be nang. Ibana do mangalo sila kita. Ibana do magboto idia adong Parbogason. Laos ng 5 ng diho orowan adong lope hubungan mo tubawan na asing dukon ni si Wasmindo sila ladion. Molo adong dokma adong molo dangadong dokma dangadong be. Dangadong. Dangadong be ulang ko masali na molo adong dokma adong molo dangadong dokma dangadong be. Dangadong be na. Iya. Alani namanong kung maaw di hamuna 2. Olo do hamu mamulaw sa luhuk na napinadahon muna sa daryon. Ihutok kamu amado naulo dohami. Sa lidongan itu hanima. Hami mangulahon sa luhuk nai. Nuay pwede naman kung mau di hamuna toras ni Pangulo.
Nunga dibagi hamu pakatindak konon ni anak muna na so adong be parbogoson na tuna asing jala molutung adong nararido ibana jumulo paturehoni beha satulog do hamu patuluson sa lubuk nai asatiur parbogason ni yanak kumunon na tolas ni panguli molo na satulog do hamu doko kamu nga satulog do hami sa di pasu-pasu Tuhan ni mahami. Kamu udah naturas na? Dan kamu na pengantis sonari. Halakot do na masabi. Abi si hamu satulog do hami sa di pasu-pasu Tuhan ni hami patulus suami. Langsung lima nang dihamu naturas ni oruan manang na pangamay. Nunga dibegi hamu perbadanan ni guru muna pabuana so adong parbogason na tuna asing. Dalam molo tung adong radido ibana paturehoni beha satulog do hamu patulusoni hobar tubadan nang ginatahon ni guru muna. Nyan pangamay nunyan among sibuk pinison alay mungkin titikiro ima guru naon ima guru hoping sa siborong-borongon nga dito urasa na tutuan ang adong nison jalan ngamar cerita panjang lebar na sida. Jadi molo na satulog do hamu na amang doko kamu ma satulog do hami. Satulog do hami. Molya tema Ya. ituhog kami manutingan naturas ni Panguli. Pasok-pasok pardongas sa Rebeo di hari Senin tanggal 4 Januari 2021 jam 10 sampai dengan selesai. Inganan di Gereja Pantekosta di Indonesia Mananggi PDI ima na Rapita Songonari di Bagasan Urion. Songonima songon bobo taringo tinting ari inganan pamasu-masuon. Mulia tema di Tuhan say diramu di Tuhan manana di patulus Tuhan ima sudi atas saka ni rohata. Kedua calon mempelai kami persilakan untuk duduk kembali.